Hai guys, hai teman-temanku semua, salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan kekal selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat fun reading, iaitu bukan hanya jatuh cinta, tetapi semakin sayangkan kamu. Teman-teman, di tema bacaan hari ini kita akan cuba mencari tahu siapakah dia, seseorang yang bukan sekadar jatuh cinta, tetapi secara perlahan-lahan mulai begitu menyayangi kamu sehingga sukar untuk dilepaskan. Atau mungkin ya, si dia ini memang tidak pernah melepaskan kamu. Baiklah, kita teruskan saja ke journal reading hari ini bagi mendapatkan pencerahannya. Sebagai peringatan, bacaan hari ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kondisi dan situasi kamu. Berbijaksanalah dalam menyesuaikan setiap readingan dengan kondisi hubungan masing-masing di sini ya. Baik teman-teman, kita mulakan dengan menarik energi dia dahulu. Kita cuba lihatkan, siapakah dia? Seseorang yang bukan sebatas mencintai kamu, tetapi sangat menyayangi diri kamu sehinggalah detik ini. Siapakah dia? Seseorang yang bukan hanya mencintai kamu, tetapi semakin hari semakin menyayangi kamu dan merasakan kamu ini sukar untuk dilepaskan. Siapakah dia? Siapakah dia? Seseorang yang bukan hanya jatuh cinta dengan kamu, tetapi semakin hari semakin sayang dan sukar untuk melepaskan. Kad pertama teman-teman, Judgment. Daripada kad yang pertama ini ya, saya menangkap energi seseorang yang sudah kamu kenali. Nah, sama ada kamu mengenali orang ini untuk jangka waktu yang panjang ataupun mungkin kamu baru mengenali orang ini. Saya merasakan orang ini mempunyai banyak masa lalu yang kelam. Masa lalu yang mungkin juga ya, yang ingin dia lepaskan. Sesuatu yang ingin dia perbaiki. Nah, dengan kehadiran orang ini di dalam hidup kamu, terlihat dengan jelas ya, ada hubungan past life di antara kamu dengan orang ini yang kemudiannya ditakdirkan untuk bertemu kembali. Saya melihatkan kepada orang ini yang ingin bangkit semula daripada keterpurukannya, ingin bangkit semula daripada masa lalunya, ingin move on, ingin diberikan kesempatan baru untuk menghadapi sesuatu yang nyata dan yang baru, teman-teman ya. Saya merasakan ketika dia bertemu dengan kamu, orang ini merasakan seperti bertemu sebuah harapan, diberikan sebuah kesempatan. Nah, ada beberapa di sini teman-teman ya, kelihatan seperti jikalau dia orang masa lalu kamu, dia merasakan agak ragu detik ini akan keputusan yang sudah dia ambil. Seperti dia merasakan keputusan yang dia ambil sebelum ini mungkin tidak tepat ya, sehingga menghancurkan hubungan kalian. Nah, ada sedikit energi yang mengarah ke situ ya. Seperti dia merasakan akan begitu ragu-ragu akan keputusan yang sudah diambil ya, ataupun keputusan yang diambil itu tidak tepat. Ada pelbagai energi daripada kad ini. Ataupun energi yang lain ya. Seseorang yang berdiri dengan kamu ya, baru saja mengambil sebuah keputusan di atas perhubungan kalian. Nah, kita akan lihat dengan lebih jauh lagi ya. Yang pasti saya merasakan orang ini seperti ingin memperbaiki ya, segala sesuatu daripada masa lalunya dan ingin bangkit semula. Okey teman-teman, dengan kehadiran Ace of Wands, ini menguatkan lagi apa yang saya rasakan tadi ya. Seseorang yang ingin kesempatan baru, ingin peluang baru di dalam hubungan kalian. Dia merasakan sudah lama ya, menantikan peluang ini. Tetapi sepertinya tidak kunjung datang. Kesempatan yang tidak diberikan. Nah, di sini jelas memperlihatkan ya, hubungan kalian yang mungkin banyak rintangan, halangan, perbezaan dan sebagainya. Dan dia menantikan sebuah peluang untuk bertindak. Untuk melakukan sesuatu yang baru. Diberikan kesempatan yang baru. Kamu berdiri dengan seseorang teman-teman ya, yang cepat menilai orang lain. Dari segi tindakan juga dia cepat bertindak. Ada kalanya tidak dipikirkan dengan baik. Tetapi kerana dia seorang action oriented yang suka bertindak dengan cepat ya,
Nah, ada kalanya keputusan yang diambil itu mungkin tidak tepat. Apa pun yang pasti, kamu ada koneksi past life dengan orang ini dan dia sangat jatuh cinta dengan kamu. Ada sesuatu tentang kamu yang membuatkan dia sangat tertarik. Banyak yang dia pendamkan dari kamu di sini. Segala kegembiraan, susah hati, ya, mungkin tidak diceritakan kepada kamu. Dia sentiasa ingin menampilkan sisi terbaiknya. Tetapi segala keterpurukan itu sepertinya disembunyikan dari kamu. Orang ini sepertinya tidak suka membebankan kamu, teman-teman. Dia lebih mengandalkan dirinya. Dia ingin bangkit kembali sendirian, tidak membebankan kamu. Nah, saya menangkap energi yang seperti ini, ya. Nah, orang ini sangat cepat menilai orang lain, sangat cepat in passing judgment, dan seorang yang penuh dengan action oriented, ya, suka beraksi. Orang ini sangat suka beraksi, mungkin suka berolahraga dan sebagainya, suka pergi ke gym, seorang yang sangat aktif, ya. Dia sangat bergairah dengan kamu dan sangat berminat dengan diri kamu, teman-teman. Di sini ada Six of Pentacles. Dia juga merupakan seorang yang pemberi. Orangnya agak dermawan, walaupun mungkin, ya, yang dimilikinya itu sederhana sahaja, tetapi dia tetap akan sharing dengan kamu. Ada pemberian, penerimaan yang cukup seimbang dengan kamu di sini. Dia ingin memberi sebanyak mana yang kamu berikan. Orang ini tahu budi dan ingin membalas budi kamu, ya. Dia senantiasa menantikan sebuah kesempatan untuk membalas budi baik kamu. Nah, orangnya seperti ini. Orang ini mempunyai keseimbangan jiwa, kesederhanaan dalam segala sesuatu yang dia lakukan. Page of Pentacles. Seseorang yang bercita-cita, seseorang yang mempunyai penampilan yang cukup menarik, walaupun berpenampilan sederhana, tetapi dia cukup menarik, teman-teman. Cukup cantik, cukup tampan, cukup rapi, penuh dengan perencanaan, orang yang bekerja keras. Dia sangat mengutamakan penghasilan, sangat mengutamakan kerjanya. Nah, walaupun ingin bertemu dengan kamu, kerja-kerjanya harus diselesaikan dahulu. Orang ini cukup berhati-hati, ya, dalam pergerakan, dalam tutur bicara dengan kamu. Segala sesuatu itu dihitungkan, penuh dengan perencanaan, penuh dengan strategik. Saya merasakan orang ini cukup tertarik dengan kamu, ya. Ada ketulusan cinta daripada hatinya untuk kamu, ada kesetiaan, tetapi cukup berhati-hati dalam menjalankan hubungan ini dengan kalian, ya. Kita akan lihat lagi. Mungkin, ya, beberapa di antara kamu di sini, sebahagian kecil, ya, berdiri dengan seseorang yang sama ada sepantaran umurnya dengan kamu atau jauh lebih muda, mempunyai perbedaan usia yang cukup ketara. Tetapi dia sentiasa inginkan perhatian, inginkan kesempatan untuk berada di samping kamu. Seven of Cups. Banyak yang ingin dia wujudkan untuk kamu, tetapi sepertinya kesempatan itu masih belum digapai, ya. Dia seperti masih lagi ingin memenuhi cita-citanya, penuh dengan perencanaan, tetapi setakat ini, teman-teman, ya, saya merasakan pemberian itu lebih daripada kamu ke dia. Orang ini memiliki hasrat yang cukup besar, cita-cita yang cukup besar. Tetapi mungkin, ya, cita-cita ini seperti masih on the way, masih belum dikecapi. Orang ini cukup berhasrat dengan kamu, sering memikirkan kamu, tetapi dia merasakan dari segi keuangan, dia seperti masih belum di tahap untuk membahagiakan kamu. Masih belum sampai ke tahap itu. Ada sedikit energi lain yang menunjukkan dari segi keuangan, dia cukup baik, ya. Tetapi mengambil keputusan, entah mengapa, ya, mungkin keputusan yang sudah dia ambil ini tidak tepat. Walaupun dia mungkin mapan, tetapi seperti, I don't know, you guys, keputusan yang diambil itu tidak tepat dan mungkin sudah menghindar dari kamu. Nah, ada energi lainnya juga seperti itu di sini, ya. Ada energi yang bercampur-campur. Tidak mengapa, teman-teman, kamu ambil mana yang resonate sahaja, ya. Tetapi yang pasti orang ini sangat merindukan kamu, memiliki hasrat yang besar untuk kamu, tetapi dia merasakan dia perlu bekerja keras untuk membahagiakan kamu dari segi keuangan. Bottom of the deck, Seven of Pentacles. Orang ini sering meragukan hubungan kalian. Sering seperti thinking twice. Apakah ini keputusan yang tepat untuk bersama dengan kamu? Apakah apa yang dilakukan ini adalah sebuah kebenaran, sesuatu yang tepat, sesuatu yang benar? Ada kalanya ini memberikan dia seperti keraguan, ya.
Dan dia mengalihkan segala tumpuan ini kepada pekerjaannya. Sambil bekerja, sambil memikirkan hubungan ini, sambil memikirkan kamu. Beberapa di antara kamu di sini seperti menjaga jarak dan juga membatasi komunikasi. Ada yang sudah beberapa minggu, beberapa bulan tidak berkomunikasi ya. Ataupun seperti memberi ruang kepada satu sama lain. Menantikan momen yang tepat ya. Seperti kamu menanti agar dia yang bertindak duluan atau dia yang menanti kamu bertindak duluan. Ada sedikit energi yang seperti itu. Entah mengapa teman-teman ya, saya menarik energi sesuatu yang tidak selesai. Sesuatu yang perlu diselesaikan di antara kamu dengan dia. Sudah cukup lama, tetapi sehinggalah detik ini, ketika tema readingan ini dilakukan ya, hal ini belum selesai di antara kamu dengan dia. Nah, walaupun pembacaan hari ini bertemakan bukan hanya jatuh cinta, tetapi semakin sayangkan kamu, saya menangkap ada isu yang belum selesai di antara kamu dengan orang ini, sesuatu yang digantungkan. Dan entah mengapa ya, kamu menanti dia, dia menanti kamu. Saya menangkap energi yang seperti itu. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Emosi apakah yang mungkin emosi ya? Apakah tanda-tanda yang dia tunjukkan ke kamu bahawa dia sangat menyayangi kamu? Nah, pasti kamu akan bertanyakan ini. Jikalau bukan hanya jatuh cinta, tetapi semakin hari, semakin sayangkan kamu, pasti kamu ingin tahu apakah tanda-tanda yang dia tunjukkan ke kamu bahawa dia sangat mencintai, sangat menyayangi kamu. Nah, kita cuba lihatkan kepada signal-signal ataupun tanda-tandanya dari emosi si dia kepada kamu detik ini. Seseorang yang sangat menyayangi kamu seiring berjalannya waktu. Apakah tanda-tandanya yang dia berikan ya? Mungkin ada tanda utama yang dia tunjukkan, sama ada secara langsung ataupun tidak langsung, yang menunjukkan semakin hari, semakin sayang banget kepada kamu ya. Kita cuba lihatkan. Oh wow, teman-teman. Avoiding. Avoiding itu apa teman-teman? Orang ini cuba sedaya upaya untuk menghindarkan dirinya dari kamu. Dia cuba sedaya upaya untuk mengabaikan kamu. Semakin kamu dekat, semakin kamu perhatian, semakin kamu menunjukkan ketelitian kamu, kepedulian kamu, kasih sayang kamu, semakin dia akan cuba avoiding, menghindar. Nah, di sini dengan secara psikologinya ya, ini bukan hanya jatuh cinta, tetapi semakin sayangkan kamu. Ada sesuatu yang tidak dapat dia laksanakan di sini. Sesuatu yang tidak dapat dia penuhi. Hasrat si dia kepada kamu, maka dia mengambil keputusan yang tidak menentu ini ya. Keputusan yang akhirnya meragukan dirinya. Apakah keputusan ini tepat? Apakah dia salah menilai? Salah mengambil keputusan? Dia tidak tahu caranya. Maka apa yang dia tahu adalah dengan menghindar dari kamu. Semakin kamu rapat, semakin kamu mendekatkan diri kamu dengan dia, cara dia menunjukkan yang dia semakin hari semakin sayangkan kamu. Nah, ini sangat-sangat kedengaran aneh ya. Dia akan cuba menghindar, mengabaikan kamu. Kerana dia merasakan teman-teman ya, jikalau dia melayan perasaan ini, mendekati kamu, membalas rasa cinta kamu, bagaimanakah ke depannya nanti? Dengan kehadiran judgment ini juga ya, bersebelahan dengan Ace of Wands, ini juga mengindikasikan cinta yang bersegi-segi. Cinta yang melibatkan orang lain. Sesuatu yang kamu sudah bosan ya jikalau saya ulangi. Nah, ini menunjukkan kepada mengapakah sikap dia kepada kamu begini. Semakin hari semakin sayang. Semakin hari semakin cinta. Perlu ada keseimbangan. Six of Pentacles. Ada yang berbagi kasih di sini. Maka dia perlu menghindar, menjaga jarak dengan kamu. Ini cara dia menunjukkan rasa sayang dia kepada kamu, agar tidak berlebihan. Jikalau berlebihan nanti, masih ada banyak hasrat yang tidak dapat dilaksanakan. Keinginan yang besar, hasrat yang besar bersama dengan kamu yang tidak dapat dilaksanakan. Ketika terlalu rapat nanti, apa yang dia berjaya berikan hanyalah seperti gambaran harapan palsu. Nah, ini yang dia ragukan di sini.
Maka cara terbaik untuk menunjukkan sikap dia yang menyayangi kamu dengan mengabaikan kamu, dengan menghindar dari kamu. Semakin kamu dekat, dia semakin step back. Orang ini sepertinya agak takut dengan perasaannya sendiri. Dia tidak menyangka perasaan dia kepada kamu ini berkobar-kobar. Jantung si dia ini sentiasa berdegup-degup, hati yang berdebar-debar ketika kamu berhadapan dengan dia. Dia juga tidak sure tidak pasti sama ada keputusan untuk menghindar dari kamu ini tepat. Nah, begitu teman-teman. Apakah dia sudah salah mengambil keputusan? Kita lihat pula dari kamu. Sementara dia menunjukkan tanda-tanda ini bahawa dia sangat menyayangi kamu dengan menghindar. Seperti apakah pula reaksi kamu? Apakah pula tanda-tanda yang kamu tunjukkan ke dia detik ini? Boredom. Wow, teman-teman. Begitu jelas kamu sudah malas, sudah bosan. Kerana di sini ada big communication breakdown sesuatu yang cukup disalahfahami. Ketika dia menghindar, mengabaikan kamu kerana sebenarnya perasaan itu bertumbuh, tetapi dia mengambil keputusan untuk pergi. Di sini kamu menjadi semakin bosan kerana kamu merasakan orang ini tidak pernah mencintai, tidak menyayangi kamu, tidak peduli akan diri kamu sebanyak mana kamu menyayangi dirinya. Kamu mulai bosan dengan koneksi ini, menjadi malas untuk berbicara mengenai cinta, apatah lagi untuk berbincang isu-isu ke arah hubungan. Kamu cukup bosan dengan orang ini. Kerana saya melihat dengan jelas dengan berdirinya kad-kad ini teman-teman, ada salah faham yang cukup besar di antara kamu dengan dia. A total communication breakdown. Cara dia berkomunikasi dengan kamu adalah begini. Maka apa yang dia tunjukkan kepada kamu adalah dia mengabaikan kamu, dia menghindar dari kamu. Ketika kamu tidak memahami apa yang berlaku, kamu menjadi bosan dengan koneksi ini. Udah malas Kita lihat lagi. Nah, begitu sinkron. Lebih kepada ke arah kamu di sini teman-teman. Letting go. Sama ada ini orang baru ataupun orang lama, kamu mulai melepaskan. Tidak kira lah bukan hanya jatuh cinta, tetapi semakin hari semakin sayangkan kamu, tetapi dia semakin menjauh. Maka kamu sudah malas untuk melayan orang ini, kamu mulai berpasrah dan letting go. Mengikuti alur, mengikuti arus, mengikuti apa saja yang akan terjadi. Kamu benar-benar nekat untuk melepaskan pergi. Ada sisi di dalam hati kamu ketika dia mengabaikan kamu, kamu merasakan seperti dia sudah tidak mahu lagi koneksi ini. Kamu merasakan sebenarnya ketika kamu udah malas, kamu letting go, kamu merasakan mungkin dia yang letting go. Secara perlahan-lahan boleh dikatakan begini teman-teman. Dia bukan saja menghindar kamu, tetapi dia juga secara perlahan-lahan mulai berundur. Nah, ini membuatkan kamu merasa bosan kerana orang ini sangat takut dengan apa yang dia rasakan. Nah, apatah lagi jikalau hubungan ini perlu berbagi kasih. Jikalau kamu dengan dia saling single, hubungan yang memungkinkan. Orang ini teman-teman merupakan orang yang sangat tertutup. Sudah banyak kali dia disakiti. Maka dia tidak akan mengizinkan situasi yang sama berulang. Dia menjadi seorang yang tertutup, agak takut untuk membuka hatinya untuk kamu ataupun orang baru. Maka dia cukup berhati-hati dalam pergerakan dia kepada kamu. Dia balance. Kerana dia takut sejarah lama berulang kembali. Untuk kamu yang saling single, dia mungkin memilih untuk menjaga jarak, menghindar, menjaga batasan agar dia tidak disakiti. Nah, teman-teman, untuk mengetahui dengan lebih lanjut, kita lihatkan, kita tumpukan perhatian kepada emosi dia. Saya rasa saya tergerak untuk menggunakan kad yang sama untuk melihatkan emosi orang ini. Sama ada cinta ini saling single ataupun cinta yang bersegi-segi. Emosi apakah yang sering dia tunjukkan ke kamu sehingga kamu begitu yakin? Kamu yakin di dalam hati kamu, ini bukan sebatas cinta biasa. Kamu tahu dan sedar orang ini menyayangi kamu. Cuma kamu agak kurang faham mengapakah dia cenderung menghindar, membatasi diri dan menunjukkan sikap seperti menutupi dirinya, menyangkal perasaan yang dia miliki untuk kamu. Nah, kita tumpukan perhatian kepada emosinya.
Emosi apakah yang sering dia tunjukkan ke kamu sehingga kamu begitu yakin di dalam hati kamu ya bahawa ini bukan cinta biasa? Kamu sedar, kamu percaya sebenarnya dia sangat menyayangi kamu. Regret. Ada penyesalan teman-teman ya. Jealous. Cemburu. Attraction. Nah, kamu lihat ya. Attraction, tertarik dengan satu sama lain, bersebelahan dengan cemburu. Orang ini kuat cemburu, teman-teman. Maka keputusan yang dia ambil ini akan berlandaskan kepada arah angin, moodnya si dia. Ketika dia cemburu, dia mungkin akan menghindar kerana kuat cemburu. Tidak tahu bagaimana untuk mengendalikan emosinya yang begitu tertarik kepada kamu. Ada sedikit perasaan menyesal di sini yang saya tarik ya. Mungkin teman-teman ya, energi ini mungkin tidak akan resonate dengan semua orang. Mungkin beberapa sahaja ya. Saya menangkap energi seperti beberapa di antara kamu, di pihak kamu yang sering mengungkit kisah-kisah lalu secara tidak sengaja. Mungkin kamu sering bercerita dengan dia sewaktu bercanda dan sebagainya tentang orang masa lalu kamu. Orang yang meninggalkan kesan yang mendalam ya di kehidupan kamu. Contoh sewaktu kamu di bangku sekolah, sewaktu kamu mulai bekerja, mungkin kamu ada berjumpa dengan orang-orang yang tertentu yang meninggalkan kesan yang cukup baik di hati kamu. Maka kamu seperti sharing dengan si dia tentang orang-orang tertentu, orang dari masa lalu kamu. Nah, ketika ini keep being bring up, maksudnya kamu sentiasa membawa kembali ya memori-memori yang terbaik di antara kamu dengan orang lain yang turut kamu sharing dengan si dia tanpa kamu sengajakan. Dengan secara tidak langsung, ketika perkara ini ataupun isu ini sering dibincangkan ya, mungkin kamu tidak sengaja, kamu sengaja seperti ingin bercanda, ingin sharing, ingin curhat dengan si dia tentang orang masa lalu kamu, mungkin mantan kamu, mantan gebetan, isteri, suami ya, yang mungkin ada memori-memori yang indah dengan kamu, yang kamu sharing dengan si dia. Tanpa disengajakan, kamu mewujudkan perasaan yang cemburu dari hati orang ini. Ketika dia menjadi cemburu, apa yang tidak kamu sedari, dia menjadi orang yang meragukan akan cinta kalian. Menjadi lack of confidence, menjadi tidak percaya diri. Mengapakah kamu sering membawa memori-memori lama dengan orang yang kamu cintai dulu? Walaupun ini memori yang lama, but you keep bringing this back. Ketika kamu sering seperti berbicara tentang isu ini tanpa disengajakan, dia menjadi sangat cemburu. Ketika dia menjadi cemburu, wujud sebuah penyesalan ya. Mengapakah orang dari masa lalu kamu yang memberikan kamu memori terindah ini bukan dirinya? Dia menyalahkan keadaan, menyalahkan kondisi, menyalahkan situasi dan menyalahkan dirinya. Kerana dia merasakan orang masa lalu kamu yang memberikan kamu memori terindah itu seharusnya adalah dirinya. Orang ini teman-teman kuat cemburu. Ketika kamu membangkitkan isu-isu ya, mantan gebetan, mantan isteri, suami, kekasih kamu ya, atau pacar kamu yang dari masa lalu, ini membuatkan dia cukup insecure. Dia cemburu. Dia sebenarnya tidak suka kamu curhat, sharing sesuatu yang membahagiakan kamu dengan orang masa lalu kamu yang tidak melibatkan dirinya. Saya menangkap energi yang seperti itu yang mungkin tidak resonate dengan semua orang, tetapi ketika kamu berulang-ulang ya, secara tidak sengaja teman-teman, kerana kamu begitu happy dengan memori tersebut, kamu sharing dengan dia dengan harapan entah kenapa ya, mungkin dapat membicarakan sesuatu yang fun, sesuatu yang seru. Ini sangat mengecewakan dia. Kerana dia orang yang kuat cemburu, dia mulai menjudge, menilai kamu ini seperti apa. Ketika kamu membangkitkan isu orang masa lalu kamu, ini membuatkan dia cukup menyesal. Kerana sebenarnya dia ingin menjadi orang masa lalu kamu yang memberikan kesan yang memori yang paling indah, bukan orang lain. Dia kuat cemburu. Ini kerana apa? Berlandaskan kepada ketertarikan dia kepada kamu yang begitu mendalam. Maka orang ini memang cepat cemburu, cepat marah, cepat sensitif, cepat tersinggung. Nah, ketika ini terjadi berulang kali, dia menjadi orang yang kurang percaya diri. Nah, ketika dia menjadi orang yang kurang percaya diri, dia merasakan dia tidak penting untuk kamu. Ketika dia merasakan kamu masih mementingkan orang masa lalu kamu, orang lain, dia beredar pergi.
cuba menghindar, merajuk. Dengan cara ini, dia merasakan kamu akan menghargai si dia. Ketika dia menjauhkan diri dari kamu, menghindar, membatasi komunikasi, mungkin ruang yang diberikan ini akan membuatkan kamu memikirkan dia. Bukan orang masa lalu kamu yang memberikan memori-memori yang indah itu. Dia tersinggung, merajuk, menjauhkan diri. Nah, ada energi yang seperti itu ya. Sangat lucu tetapi ya berlaku ya di pembacaan ini. Kita akan lihat lagi ya. Healing. Berkali-kali teman-teman ya, atas dasar cemburu, menyesal, apa pun yang berlaku di energi hubungan kalian ya, berkali-kali dia cuba sembuh ya, agar tidak begitu cemburu, dapat melepaskan dirinya dari kamu, ingin sembuh ya daripada kelukaan ini, tetapi dia masih tertarik dengan kamu. Walau apa pun yang dia lakukan untuk menghindar, dia masih tertarik dengan kamu. Kerana kegembiraan itu adalah ketika bersama-sama dengan kamu. Nah teman-teman, terlepas daripada kondisi hubungan kalian ya, sama ada cinta one to one, cinta yang melibatkan orang lain, ada perbezaan dan sebagainya, mungkin juga berjarak jauh, kebahagiaan itu dikecapi dengan kamu. Ada yang cuba melepaskan, cuba menyembuhkan rasa sakit, ingin healing, mencari orang baru. Tetapi apa yang terjadi? Kamu semakin bosan, dia semakin menghindar daripada orang banyak. Bukan sahaja kamu. Kerana kalian ini mempunyai koneksi masa lalu ya, hubungan past life. Seperti ada jodoh takdir yang mentakdirkan kalian kembali. Ini lebih kepada kelihatan ya, seperti hubungan yang sering on off. Bertengkar, nyambung kembali. Memutuskan, nyambung kembali. Kecewa, melepaskan pergi, nanti akan ada kontak kembali. Hubungan yang sering on off. Ada keseimbangan sebenarnya. Kamu cepat bosan dengan orang baru, dia akan tetap menghindar dengan orang baru. Kalian ini seperti ya berpusing-pusing mencari satu sama lain. Ketika kamu mulai bosan, kamu akan memikirkan dia kembali. Ketika dia menjauhkan diri dari kamu, dia juga akan turut menghindarkan dirinya dari orang lain. Kerana apa teman-teman? Ketika sudah sembuh, sudah healing, kebahagiaan itu hanya dikecapi dengan kamu. Nah, kamu lihat. Orang ini memiliki harapan yang besar ya. Hasrat yang besar. Seven of Cups. Sehingga dia merasakannya, ini hanyalah sebuah ilusi. Mengapakah dia merasakan harapan-harapan ini sebuah ilusi dengan kamu? Ini sangat jelas terlihat ya. Sama ada kamu berada di pihak ketiga atau dia yang berada di pihak ketiga. Cinta yang tidak mungkin ya. Maka hasrat-hasrat ini, keinginan-keinginan ini yang diwujudkan ini hanyalah merupakan sebuah ilusi. Orang ini bukan hanya jatuh cinta dengan kamu, tetapi mulai mempelajari ya, menyayangi kamu dengan begitu dalam sekali. Segala harapan, kebahagiaan itu diletakkan di tangan kamu. Saya tidak tahu teman-teman, kerana di sini mungkin akan menarik ya, pelbagai jenis hubungan. Tetapi yang pasti, walaupun ada penyesalan, kesakitan, masih ada rasa cemburu dari orang ini kepada kamu. Emosi itu tetap berjalan. Masih ada rasa cemburu, masih ada ketertarikan. Maka ini menjelaskan ke tema readingan hari ini. Bukan hanya jatuh cinta, tetapi semakin hari semakin sayang. Ketika kamu mulai bosan, melepaskan hubungan ini, dia menyedari untuk menghindar daripada kamu juga bukanlah caranya. Ini hanya menarik kalian berdua dengan lebih erat. Nah, kamu lihat bottom of the deck. Saya belum shuffle ya. Dreaming of you. Ketika dia menghindar, cara terbaik yang dia tahu teman-teman ya, untuk tidak merapatkan dirinya dengan kamu, tidak mahu memberikan kamu harapan palsu, kamu menjadi bosan. Dreaming of you. Tetapi masih memimpikan satu sama lain. Saya menangkap energi dia ya, yang sangat-sangat melamunkan kamu. Kerana ada Seven of Cups di sini. Melamunkan kamu, memikirkan kamu. Memikirkan masa depan ya, kemanakah arah tuju hubungan ini. Nah, orang ini bukan hanya jatuh cinta, tetapi dengan kuat memperlihatkan ya, semakin hari tanpa disedari, ketika dia menghindar dari kamu, dia semakin sayangkan kamu. Nah, sementara kamu pula, sudah agak bosan dengan orang ini. Kita akan lihat dengan lebih jauh teman-teman ya.
Menggunakan tarot deck yang sama, kita cuba lihatkan apakah hal-hal yang membuatkan dia paling sayang dan semakin sayang tentang kamu. Mengapa begitu sukar untuk dilepaskan? Apakah hal-hal tentang kamu yang paling dia sayang? Mungkin sesuatu yang dia perhatikan ya, tetapi kamu tidak menyedari ini. Apa yang kamu sedar adalah kamu ingin melepaskan kerana kamu sudah merasakan begitu bosan. Tetapi tanpa kamu sedari, semakin hari, dia semakin sayang. Nah, kita cuba pantau dan lihat, apakah hal-hal tentang kamu yang paling dia sayang? Sesuatu yang mewujudkan rasa sayang ini yang semakin hari, semakin kuat. Apakah hal yang paling dia sayang tentang kamu? Oh wow, the magician. Teman-teman, kamu dapat mewujudkan ya aura yang seperti ini. Nah, kamu lihat di gambar ini ya. Seseorang yang berdiri di tengah, being swirl around ya, dipusing dengan energi ya. Energi yang cantik dan bersinar-sinar ya. Seperti serbuk, you know the gold dust? Serbuk-serbuk emas itu teman-teman. Seperti gold dust ya. Yang berterbangan di udara. Dan kamu boleh lihat pusingan energi ini ya. Jikalau kamu dapat melihat gambar ini dengan jelas ya. Kamu tahu ketika dia berdiri, berdekatan dengan kamu memberikan dia moment of magic. A magical moment yang berpusing-pusing. Dia juga tidak tahu apa yang dia rasakan. It's so magical, tidak dapat diekspresikan melalui perkataan. Tidak dapat dia ekspresikan perasaan yang dia rasakan. Ketika bersama dengan kamu, komunikasi itu nyambung. Ada sesuatu yang dapat kamu hiburkan hati orang ini, kamu wujudkan secara magical. A magical moment yang dia rasakan ketika dia bersama dengan kamu, yang tidak dia rasakan dengan orang lain. Di sini juga jelas terlihat ya, kalian berdua ini memahami satu sama lain tanpa komunikasi. This is very magical. Dia tahu ya, dia dapat berkomunikasi dengan kamu tanpa kata-kata. Kamu hanya dengan memandang dia, kamu tahu apa mahunya. Nah ini, the swirling of magical moment ya, yang berputar-putar di sekelilingnya. Saya merasakan beberapa di antara kamu ya, berdiri dengan seseorang yang kerap memakai topi. Pakaiannya cukup santai, cukup selesa, orang ini cukup nyaman dengan kamu, cukup suka berkomunikasi dengan kamu. Mungkin ya, hubungan kalian ini lebih ke arah berkomunikasi. Mungkin di social media, mungkin ada yang tidak bertemu, tetapi dia sangat nyaman ketika berkomunikasi dengan kamu. Beberapa di antara dia, baik seorang perempuan atau lelaki, suka memakai topi. Dan dia merasakan energi ini cukup bahagia dengan kamu. Kamu ini ya, seperti sesuatu yang paling dia sayangkan kamu ya. Kamu tidak perlu berusaha. Kamu tidak perlu mengupayakan sesuatu. Tetapi dengan kehadiran kamu sahaja, memberikan dia seperti the moment of magic. Seperti ada gold dust yang berterbangan di udara ya, yang mengelilingi dia. Dia merasa seperti di awang-awangan ketika berada dengan kamu. Kamu memberikan moment of magic ketika kamu berhampiran dengan dia. Mungkin kamu berdiri dengan seseorang yang berzodiak Libra, Aries, Gemini, Taurus, Pisces. Itu paling kuat teman-teman ya. Sama ada ini zodiak dia ataupun ini zodiak kamu. Seven of Wands. Kita akan buka semua kad dahulu ya. Ace of Cups. Four of Pentacles. Kamu tahu teman-teman, hal yang paling dia sayang tentang kamu. Kamu ini seperti seorang hero ya, seperti seorang heroine, seorang wira. Kamu sentiasa mempertahankan dirinya. Jikalau dia berada di sebuah sudut seperti dalam pertengkaran, mungkin sedang disudutkan, sedang dipersalahkan, kamu akan bermati-matian ya, defend orang ini. Kamu akan mempertahankan dia. Kamu tidak akan memberikan dia momen seperti dia bersendirian, yang dia kesepian. Kamu ini seperti orang yang akan fight for him, fight for her. Dia dapat merasakan itu dari kamu.
Ini yang paling membuatkan dia sayangkan kamu. Contoh lain ya, jikalau ada pertengkaran di keluarga, ataupun pertengkaran dengan rakan-rakan di tempat kerja dan sebagainya. Jikalau kamu dengan dia mungkin berada di lingkungan pekerjaan yang sama, apa saja teman-teman ya, dia tidak pernah merasakan berseorangan. Kamu seperti bermati-matian defend untuk orang ini. Kamu akan mempertahankan dia. Kamu akan fight untuk mempertahankan dia. Dia merasakan seperti dipertahankan. Kamu menjadi hero, heroin yang akan talk on his behalf. Seperti jikalau mungkin ya dia tidak dapat berkata-kata untuk self-defense, kamu akan mempertahankan dia. Kamu akan memperjuangkan segala sesuatu untuk dia. Kamu akan mempertahankan dia di mata keluarganya. Kamu akan mempertahankan dia di hadapan orang banyak. Kamu akan menjadi hero ataupun heroin yang akan mempertahankan dia. Kamu melindungi orang ini. Kamu bermati-matian memperjuangkan dengan memberikan perlindungan yang baik kepada dia. Nah, ini adalah magical moment. Dia merasakan dia tidak bersendirian, tetapi berada di puncak ketika dia berada berdekatan dengan kamu. You will fight for this person. Baik dia seorang lelaki ataupun perempuan, kamu seperti akan bertindak balas dengan cepat untuk mempertahankan dia. Nah, ini yang membuatkan dia sering jatuh cinta dan semakin hari ya, seiring berjalannya waktu, semakin menyayangi kamu. Dia merasakan kamu ini seperti seorang sosok ibu, ayah yang melindungi dia. Ketika dia merasakan berada di titik paling rendah, bersendirian, kamu memperjuangkan ke arah si dia ini. Kamu mempertahankan posisinya. Dia merasakan dia tidak bersendirian ketika berada dengan kamu. Selain daripada ini teman-teman ya, orang ini merasakan berkecukupan dengan kamu berada di sampingnya. Kamu sentiasa memperhatikannya apa yang dia perlukan. Adakah uang dia semakin hari semakin berkurangan, atau dia mungkin ingin membeli sesuatu yang mungkin dia tidak mampu beli, kamu akan belikan. Kamu akan provide. Kamu sentiasa memberikan dia semangat. Nah, walaupun dia sedar ya, hubungan kalian ini on off. Ada kalanya stuck. Tidak ada progress, tidak ada kemajuan. Tetapi kerana kamu mampu memberikan perasaan security itu kepada si dia. Kerana orang ini sebenarnya teman-teman ya cukup insecure sekali. Nah, maka ketika kamu bring back ya, membawa isu-isu yang berkaitan dengan orang masa lalu kamu yang mungkin kamu cintai, dia akan menjadi insecure, menjadi marah, menjadi jealous, menjadi cemburu. Orang ini cukup berpegang kepada kamu. Keyakinan dan semangat dia datang dari kamu. Nah, ketika kamu dapat secure posisi si dia ini, maka ini yang membuatkan hal-hal seperti ini yang paling dia sayang tentang kamu. Boleh dikatakan teman-teman ya, kamu cukup prihatin menjaga dia. Nah, yang paling kuat ya, kamu benar-benar mempertarungkan segala-galanya untuk defend, untuk menjaga dia ini. Jikalau mungkin dia tidak dapat bertengkar dengan orang lain, could not fight his point dan sebagainya, kamu akan bantu ya, seperti self-defense bagi dirinya. Kamu akan mempertahankan dia di mata ibu dan ayah, di mata keluarga, di mata sanak saudara, orang yang merendah-rendahkan dia, kamu akan lawan. Kamu akan bangkit dan melawan untuk self-defense dia ini. Nah, walaupun mungkin dia tidak dapat self-defense dirinya, kamu akan mempertahankan dia. Ini yang membuatkan isu-isu seperti ini ya, yang membuatkan dia paling sayangkan kamu. Kamu benar-benar tahu bagaimana caranya untuk benar-benar mensecure perasaan dia. Mengembalikan sesuatu yang mungkin dia tidak ada dan sebagainya. Dan kamu juga mengisi teman-teman ya, kesepian di hati orang ini. Mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang tidak mempunyai keluarga terdekat, mungkin sering tinggal bersendirian, ya, susah senang itu ditanggung sendiri. Maka ketika adanya kamu melengkapi segala-galanya. Kamulah keluarganya. Kamulah kakak dan abang dan adiknya. Kamulah ibu dan ayahnya. Kamulah kekasihnya. Nah, ini yang membuatkan dia paling sayang tentang kamu. Kamu dapat mengisi segala kekosongan yang tidak dia miliki. Kalau ada tempat kosong di hatinya, kamu seperti berjaya mengisi kekosongan itu.
kerana keprihatinan kamu, kepedulian kamu, kasih sayang kamu yang mencintai orang ini dengan begitu tulus sehingga kamu menjadi bosan. Kerana orang ini, teman-teman, dia memang begini, sukar mengekspresikan. Dia sedar banyak keburukan di dalam dirinya yang perlu dia perbaiki. Dia sedar itu. Dan ada kalanya dia masih berpegang kepada masa lalu yang di mana dia cuba move on. Ketika dia cuba move on, dia juga tidak bersikap terbuka untuk menerima cinta baru. Dia menjadi seorang yang tertutup. Bukan saja seorang yang cepat cemburu, jealous tapi dia juga menjadi orang yang tertutup, tidak tahu bagaimana untuk mengekspresikannya. Tetapi bertemu dengan kamu kamu ini benar-benar mempertahankan dia. Nah, itu perkataan yang tepat sekali. Kamu benar-benar tahu bagaimana cara untuk mempertahankannya. Ini membuatkan hal yang paling dia sayangi tentang kamu Kita akan lihat lagi Wheel of Fortune. Kerana dia merasa begitu beruntung dapat mengenali kamu dalam hidupnya. Dia juga begitu pasti bahawa takdir menemukan kalian berdua. Dia begitu pasti kalian berdua ini tidak akan dipisahkan. Walaupun mungkin ada halangan di hubungan kalian Di sini dah ada the Hierophant, teman-teman, dengan jelas memperlihatkan orang ini bertahan. Dia bertahan di hubungan ini kerana dia sangat menyayangi kamu. Sebenarnya dengan kehadiran the Hierophant ini boleh dikatakan kamu sudah berjaya memiliki hatinya. Kamu bukan berjaya membuatkan orang ini jatuh cinta dengan kamu, tetapi kamu sebenarnya sudah berjaya menambat hatinya untuk cukup menyayangi kamu. Orang ini seperti dapat melihatkan kepada sebuah kebenaran, sesuatu yang baik di diri kamu, sesuatu yang benar. Walaupun mungkin kamu dengan dia berbeza agama contohnya tetapi dia dapat melihat sesuatu yang benar di diri kamu ketimbang orang yang sama agama dengannya. Dia melihatkan sebuah keindahan, sebuah kejujuran, ketulusan yang tidak dimiliki oleh orang lain yang sama agama dengannya. Nah, ini untuk kamu yang berbeza agama Dia merasakan kamu ini cukup tulus, cukup baik. Dia dapat membuka dirinya dengan kamu. Ini membuatkan dia semakin hari semakin sayangkan kamu. Tetapi dia juga sedar seiring berjalannya waktu. Seiring berjalannya waktu, walaupun dia merasa begitu beruntung dapat memiliki orang yang mencintai si dia ini. Seiring berjalannya waktu, dia sedar ada kalanya hubungan ini akan up and down, berputar-putar. Saya tidak dapat menafikan energi seseorang yang sudah bernikah di sini. Sama ada kamu yang sudah bernikah atau kamu berdiri dengan seseorang yang sudah memiliki pasangan. Dan kamu tahu, teman-teman, mengapakah dia begitu mencintai dan menyayangi kamu. Kerana di dalam hatinya, dia mengimajinasikan kamu ini adalah isterinya, suaminya. Orang ini sebenarnya ingin berkomitmen dengan kamu. Dia ingin membawa hubungan ini dengan lebih jauh lagi. Semakin dia menghindar, dia semakin sayang. Semakin menganggap kamu ini bagian daripada hidupnya. Tetapi dia juga sedar, segala sesuatu itu harus berjalan dengan cara yang betul. Nah, mungkinnya di sini ada yang kuat agama. Orang yang beribadah, sama ada kamu ataupun dia. Orang ini mungkin tidak akan terlepas waktu sembahyang. Ketika dia sering berdoa dia tetap akan memasukkan kamu, include you in the prayer. Dia sering bertanyakan kepada Tuhan mengapa ditemukan dengan seseorang yang tidak ada penyelesaiannya. Tidak boleh bernikah seperti itu Ada soalan-soalan yang seperti ini. Yang paling membuatkan dia sayang kepada kamu apalagi, teman-teman, kesetiaan kamu. Kamu bertindak dengan cara yang benar. Kamu bertindak dengan cara yang tidak seperti apa untuk kamu yang memiliki pasangan di sini kamu tidak curang. Kamu melakukan ini dengan cara terang-terangan dan ini membuatkan dia mengagumi kamu. Kamu seperti dapat mengimbangi perasaan cinta kamu dengan pasangan sah kamu dengan si dia ini dengan baik. Kamu melakukan ini dengan terang-terang, tidak dengan cara selingkuh. Nah, mungkin saya menangkap energi, maaf teman-teman terlanggar kamera ini. Mungkin dia pernah seperti testing kamu agar melihatkan agar kamu boleh selingkuh, melakukan sesuatu yang curang di belakang pasangan kamu contohnya
Tetapi kamu tidak melakukan ini. Saya menangkap energi seperti ini. Orang ini mungkin pernah testing kamu untuk melihat sejauh manakah kamu mencintai dia. Apakah kamu sanggup mencurangi pasangan kamu? Dia mungkin pernah testing kamu ya. Tetapi dia dapat melihat dia tidak berjaya. Kamu tidak pernah mencurangi pasangan kamu untuk kamu yang sudah ada pasangan. Tetapi sebaliknya, apa yang kamu lakukan, kamu mengimbangi dia dengan pasangan kamu. Kamu mengimbangi dia dengan pasangan dia. Begitu. Untuk kamu yang sudah ada pasangan. Jikalau kamu single, nah ini bukan energi kamu. Begitu teman-teman ya. Dia seperti pernah testing ya, untuk melihatkan sama ada kamu akan mencurangi pasangan kamu, sejauh manakah akan kamu pergi untuk bersama dengan dia. Tetapi his or her attempt, percubaan yang dia lakukan ini gagal. Dia menyedari kamu ini orang yang cukup baik. Walaupun kamu akan mempertahankan dia, kamu tidak akan mencurangi pasangan kamu demi bersama-sama dengan dia. Ada sesuatu yang dia testing di sini yang saya tangkap. Ya, mungkin kamu boleh komen ya di kolom komentar jikalau ada tertarik energi ini. Saya juga tidak tahu ya energi siapa yang tertarik hari ini. Tetapi dia tidak berjaya. Hati kalian ini masih bersatu, teman-teman. Kamu masih memikirkan dia, dia masih memikirkan kamu, walaupun wujud cinta terlarang. Orang ini sentiasa seperti hantu ya di dalam hidup kamu. Sesuatu yang tidak benar, seperti sebuah ilusi. Tetapi kamu mencintai dia dan tetap mencintai dia sehingga kamu menjadi bosan. Kamu bosan kerana tindak tanduk, perilaku si dia. Tetapi ini tidak menutup kemungkinan akan perasaan kamu kepada dia. Orang ini ghosting kamu, seperti itu. Dia menghindar, tetapi dia tetap hadir di dalam hati kamu. Seperti mencintai seorang hantu begitu teman-teman. Seseorang yang ada dan tak ada. Dia tetap hadir di fikiran kamu. The Lovers. Memang ada kain merah ya, sesuatu yang menghalang hubungan cinta kalian di sini. Energi Gemini cukup kuat teman-teman ya. Kamu juga berdiri dengan seseorang yang cukup pintar, cukup bijaksana, seseorang yang cukup fokus. Dan jikalau keputusan itu sudah diambil, beginilah caranya ya. Dan saya merasakan orang ini sangat memfokuskan kamu dalam fikirannya. Dan perasaan yang dia miliki untuk kamu ini kukuh dan tetap setia sehinggalah detik ini. King of Cups. Sebahagian besar daripada kamu di sini ya, mencintai mungkin pasangan orang atau seseorang yang sepantaran umurnya dengan kamu, ataupun orang yang sudah cukup dewasa. 50 ke atas atau lebih tua dari itu ya. Mungkin 1-2 tahun atau jauh lebih tua dari kamu. Perasaan dia kepada kamu tidak ke mana-mana teman-teman. Jikalau kamu mempertikaikan, mempersoalkan sama ada dia mungkin menghadirkan orang lain, saya boleh pastikan dia sangat fokus dengan kamu di sini. Dia seorang yang sudah mengambil keputusan, cuma dia tidak tahu apakah keputusan yang diambil ini tepat dengan menghindar dirinya dari kamu. Kerana perasaan ini semakin hari semakin sayang. Dia tetap akan hadir dalam hidup kamu ya. Ini energy lovers. Gemini cukup kuat ya dalam readingan hari ini. Dan juga ada zodiak yang lain. Saya boleh katakan teman-teman ya, ke-12 zodiak hadir di sini. Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Yang terkuat sudah saya sebutkan ya di awal tadi. Kamu mungkin boleh replay. Teman-teman, kita akan cuba lihatkan sedikit ya. Seseorang yang semakin hari semakin menyayangi kamu. Jikalau situasi kalian ini mengizinkan, apakah hal-hal utama yang sangat ingin dia laksanakan untuk diri kamu detik ini, demi hubungan ini? Jikalau ya diberikan sebuah kesempatan, situasi kalian ini mungkin mengizinkan, apakah hal-hal utama yang sangat ingin dia laksanakan untuk dirimu detik ini, demi hubungan ini? Kita cuba lihatkan ya, mungkin dalam waktu dekat ini. Teman-teman, persahabatan. Dia ingin mengekalkan persahabatan dengan kamu. Jangan diputuskan persahabatan kerana kebosanan. Maksudnya begini, tidak ada cinta, tidak ada kawan. Dia tidak mahu begitu. Saling menghindar mungkin kerana perasaan yang saling menyayangi ya, satu sama lain. Tetapi dia ingin kamu ketepikan, tetap mengekalkan persahabatan. Dia tidak mahu kerana ada perasaan cinta, wujud perasaan bosan dan mengenepikan ya, seperti ketepikan persahabatan itu. Nah, mungkin perhubungan kalian ini dimulai ya dengan persahabatan.
Dia sangat menghargai persahabatan kalian. Dia tidak mahu kehilangan persahabatan demi kerana perasaan cinta. Kamu jangan lupa teman-teman, kerana orang ini semakin hari semakin menyayangi kamu. Bantuan, dukungan. Dia tetap menginginkan persahabatan kamu, bantuan dan dukungan kamu. Orang ini ingin terus-terusan being supported by you. Dia tidak mahu seperti diabaikan. Dia tidak mahu seperti kamu tidak mengendahkan dia. Dia tidak mahu kamu seperti bersikap tidak profesional. Kerana tidak ada cinta, tidak ada persahabatan. Dia tidak mahu begitu. Jikalau boleh, menua bersama-sama. Masih ada sebuah persahabatan seperti itu. Dia juga takut sebenarnya ketika kamu merasa bosan. Pertemuan teman-teman. Dalam waktu dekat ini, saya merasakan dia sudah dapat menangkap kamu bosan dengan dia. Maka dia ingin melaksanakan sebuah pertemuan dengan cara yang berhati-hati. Orang ini sudah merindukan kamu. Dia ingin bertemu, menjelaskan sesuatu Dan dengan ini dia tahu dukungan dan bantuan itu akan tetap berjalan. Membantu satu sama lain. Seperti Six of Pentacles ini, ada give and take yang sangat selaras dan persahabatan kalian ini dapat dikekalkan. Bottom of the deck, kamu lihat teman-teman, begitu sinkron kelanjutan hubungan. Dia ingin kamu dengan dia tetap berbicara, tetap berbual, tidak menghindar. Walaupun mungkin detik ini terpaksa menghindar satu sama lain. Baik teman-teman, kita lihat lagi pesan-pesan apakah yang ingin dia sampaikan dari seseorang yang sangat menyayangi kamu detik ini. Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu sebelum kalian bertemu selain daripada ingin melanjutkan persahabatan dan hubungan ini. Apakah yang dia ingin sampaikan kepada kamu? There is only you in my heart, teman-teman. Tidak ada yang lainnya di hati dia selain kamu. Nah, tadi saya barusan ada menyebut jikalau kamu pertikaikan, sama ada dia menghadirkan orang lain, saya ada menyebut tadi tidak ada orang lain. There is only you in my heart. Kita lihat lagi You are the one who truly understand me. Dia tidak dapat menggantikan tempat kamu kerana kamu adalah orang yang dapat memahami dia dan tidak ada orang yang memahami dia sebaik mungkin seperti kamu memahami dia. I am the one who understand you. Nah, ini vice versa. Seperti saya sebutkan di awal pembacaan, tanpa banyak berkata-kata, kamu dapat memahami apa mahunya, dia juga tahu apa yang kamu inginkan. Kalian ini seperti bertelepati. Tidak banyak berkata-kata, tetapi dapat membaca fikiran masing-masing. Kamu seperti mampu membaca fikirannya, dia juga mampu membaca fikiran kamu. Nah, tanpa perlu banyak berkata-kata, kalian seperti dapat menangkap emosi dan keinginannya, hati dan fikiran masing-masing. Kamu memahami dia, dia juga memahami kamu. Your love make me strong. Teman-teman, tanpa dukungan bantuan kamu dan cinta kamu ini, dia tidak dapat menjadi orang yang kuat. Cinta kamu ini seperti menguatkan jiwanya. I am sorry. I hide my true feelings from you. Nah, di sini ada beberapa di antara dia yang menyangkal, yang menepis apa yang dirasakan untuk kamu. Dan sehinggalah detik ini, dia menyimpan perasaan sayang kepada kamu, tetapi memilih untuk menyembunyikan perasaan sebenar dia dari kamu. Nah, mungkin kerana ada perbezaan agama, jarak jauh, ataupun hubungan yang bersegi-segi, cinta segitiga dan sebagainya. Maka dia terpaksa menyembunyikan perasaan ini dari kamu. Ataupun jikalau kamu saling single dengan orang ini, dia masih lagi dalam posisi tertutup. Banyak yang perlu dia perbaiki, dia akan memakan waktu untuk menjadi seorang yang terbuka dan secara perlahan-lahan akan mengekspresikan rasa cintanya kepada kamu. Mungkin akan makan waktu bertahun-tahun sebelum dia dapat mengekspresikannya yang dia jatuh cinta dengan kamu dari awal lagi. Baik teman-teman, kita akan lihatkan kepada beberapa initial yang hadir hari ini. Inisial kamu, inisial dia. Jikalau tidak ada inisialnya, tidak mengapa, dengarkan saja kepada readingan ini teman-teman Pembukaan inisial ini hanyalah merupakan pembukaan sampingan yang merupakan a bonus reading Teman-teman, ketika kamu dan dia memejam mata
Entah mengapa saya menarik energi ini ya. Ketika kamu memejamkan mata, maksud saya bukan tidur ya. Mungkin juga sewaktu tidur, sewaktu memejamkan mata untuk berfikir ya. Kamu akan terbayang-bayangkan orang yang membosankan kamu ini. Ketika dia memejamkan matanya, entah mengapa ya, wajah kamu akan tampil di fikirannya. Saya tidak tahu mengapa saya menarik energi ini. I don't know guys. Dan dia sering memejamkan matanya ketika dia memikirkan kamu. Ada perasaan menyesal, ada perasaan cemburu. Apapun itu ya, semakin hari, semakin sayang. Itu yang pasti. Dan dengan jelas memperlihatkan energi seseorang ya, yang sepertinya menyembunyikan perasaannya dari kamu. Well, I don't know you guys. CTN, ABR. Ini kod-kod yang seperti sangat familiar ya. ABR, CTN ini merupakan kod-kod yang sangat familiar kepada saya, tetapi detik ini secara jujur I cannot recall ya. Saya tidak dapat mengingati di mana saya melihat kod-kod ini ya. Baik teman-teman, inisial yang hadir: O Oscar, U Uniform, P Papa, J Juliet, M Mike, Z Zulu, W I India, A Alpha, B Bravo, R Romeo, C Charlie, T Tango dan N Norway. Saya harap kelihatan ya. Mungkin kamu boleh mengezoom ya teman-teman, atau screenshot ya. Waduh, sukar benar untuk menyebutnya. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu ya untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys tomorrow. Bye, take good care.